Nilip ahavar along non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut Autonomous State Demand Committee rat chari asong atum mesen pen bangphu kilik kachepahaidunvekji aphan pura chingvai chingsai pandopon. Bangso kachingvai along Maison Tisso kacharipon amei along Nilip ASDC Election Monitoring Cell keseng padoponlo. Non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut MAC anghoi kangnidun longji aphan Nilip constituency angkang PS along ta laso Therepo achiklo angbong booth committee seng patang-etpo. Lapen non aphong ASDC pen MAC anghoi along ke Sunil Tokbi aphansi chetoidunlo pusi pangdakpon. Non nangkeleji Jangmi achiklo nangkelelo pulo tangte Nilip Development Block asahem athengno along ingtang kring pen kachesong amei padoponji. Laso amei kepado nangkok ke Karbi Anglong asai kamtin atum ta tangka longpo lapen asai sami patangte pen kecho kepanglim asaisi klem titi. Lapen penang an a-scheme lapen voreng anghoi anta dipjoi pen rat atum aphan paklangkle pen methang methang hem isi don rap chepho chero atum aphan chepichot titi. Lasi lahai kadokave aphuthak chesongponji pusi pherangke athengno thanpon. Si netum labangso non keklem kedam tame netum rat apharman masi klembom, non pini netum chingvailo puthot, laso achiklo kejut kali pote Jangmi achiklo netum kecheng alom netum rat netum dharna doji, netum dak development a-block do, dak block along ningkan pho keklem kedam netum chinilo, penang a-scheme nangle sitame officer tong kechone, MDC, EM, BDC chairman tong kechone netum chinine, lasi kecholo buk pulo le. Sitame ke penang akam keklem patangte dopik. Lasi laso abang patang nangji, klem-et nangji pu abang netum block officer dopo netum dak memorandum pidamji. La abang netum pini sodak pen ta pachinilo, lapen laso arni abang ke Nilip arat atum nangtum nangchetongdun tha, nangchedondun tha, keklem kedam netum armu dolo putangte labangso program kemang a-program ta chunpo. Pini Election Monitoring Cell kesengpon along Convener Deben Teron, Joint Convener Jadop Kro, Khogen Ronghang, Financial in-charge abarim EM Singnot Kro, Advisor Maison Tisso pen danglok kadokave bang ingkoi aphan member biponlo. Laso ahut kadokave bang pharo isi sose atum chetongdunsi ingtang kring pen ongdung avote longpo lapen haivekpo pusi ning chethepon renti. Je non kesolibom a-BJP a-government atum, non kesolibom a-BJP a-government atum kechokche aputhak along abang kadokave Karbi Anglong arat kelang kepangching nangji kenangsot abang lapuson. Je non accord kachetok along 10 seat la open for all kepidet. Labangso akechokche aputhak Karbi Anglong arat khei kedo-an atum, Karbi akhei do-an atum khei chingrum lonang pu itum kachingrum nangji aporlo. Kali pulo tangte laso a-government aphan jongsi kachari ajakong pibomlang pulo tangte Karbi arat amatsi virdetji. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.